Yiwen umeddakel ameqqran n tdukla tadelsant timeṭṭit Tiɣri n Tiwal yella yid-neɣ di leqdic-ayni. Gma-tneɣ Rabeḥ Lɛidawi, le président de l'APC, lɛeslama-k ar taddart n Tiwal, tanemmirt, tanemmirt i ufud i d-tefkiḍ. Nessaram akka di yal tikkelt ad k-nettaf yid-neɣ, nefreḥ yes-k mliḥ, mliḥ mi d-terziḍ ar da ɣur-neɣ. Akadu, le prix ar d as-d-ifk gma-tneɣ Busɛud Meqqran. Meqqran. Yiwen daɣen i d-yernan tayet-is mliḥ mliḥ i tdukla tadelsant timeṭṭit Tiɣri n Tiwal, Ḥedd Rebbac Muḥend Aɛrab, mačči d amaynut fell-aɣ, aṭas tikkelt yella tdukli tadelsant timeṭṭit Tiɣri n Tiwal, ass-nni daɣen ula d netta, aslaymu yes-k ar Tiɣri, aslaymu yes-k ar Tiwal, d'honneur ines. Yiwen, ad fkeɣ kan asawaḍ i gma-tneɣ Leḥsen. Ɣur-k asawaḍ a Leḥsen, mebruk fell-asen i tikkelt nniḍen. Azul fell-awen, s lxir fell-awen, lɛeslama-nwen. Ihi, nniɣ-d yiwen wawal deg wacḥal aya, ad as-d-ɛawdeɣ, concernant l'association Tiɣri n Tiwal. Qqareɣ-as, ɣas tɣilem-aɣ neṭṭes, d azekka i nettargu. Ɣas fell-aɣ, ɣas i teḥṛes, ɣer talwit i d-netteddu. Donc, c'est la logique de l'association Tiɣri n Tiwal. Donc, ɣas nɣab akkenni, meɛna ur nemmut ara, yes-wen akk, mazal l'association ad tidir, alma qqlen warraw-nneɣ ara d-iṭṭfen la relève, inchallah. Donc, akka. Ihi, bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwen wawal kan, xaṭer nekki, seg watmaten i yellan dayi, d at i d-iɛeddan deg l'école-ayi, deg wacu i nella akka tura. D arraw i d-turew l'école-ayi. L'école-ayi tɣaṭ-aɣ, iwweḍ-d wass ay deg iɣab yisem-is gar les écoles la commune. Iɣaṭ-aɣ lḥal ɣas akken mačči d lecyax ur nesɣar ara, meɛna nesɛa nnif f l'école-nneɣ, f taddart-nneɣ. Ihi, i warrac-nneɣ kan, ilaq ad qefzen, ilaq taddart-ayi-nneɣ d irgazen i s-irran akka udem-is d acebḥan. Ihi, d rôle-nneɣ nekkni daɣen, uma d nekkni ad tt-id-ncebbeḥ s wayen i mi nezmer. Donc, aqcic ma yella yudder-d isem n Tiwal, en dehors du village Tiwal, c'est un honneur i d-iwwi taddart-ayi. Ihi, c'est un, amek akken, d awal, d ameslay, ilaq l'école-nneɣ ad terr iman-is akken i tella. Turew-d les docteurs, qqlen c'est des docteurs d'État, tura nuggad qrib ad teɣleq tiwwura-ines. Ɣas akkenni, malgré tout, tewwi-d, yudder-d isem n Tiwal gar les écoles la commune, d tayi d weltma-tneɣ, niɣ yelli-tneɣ, Muḥelbi Silya. Ḥedd deg les parents-is niɣ ali. Tura ad nɛeddi ɣer le BEF, wayi d le prix n gma-tneɣ Ɛabid Namer. Ad s-d-ifk Qala. Weltma-tneɣ Nicar Siham. BEF daɣen, ad s-d-ifk Ɛabid Ɛebderrezzaq. Nicar Siham. D weltma-tneɣ Buqider Naɛima. Ihi, d weltma-tneɣ Ɛabid. Tayi d weltma-tneɣ Ɛabid Fuziya. Ad s-id-ifk Mezwud Lxiyar. Aha lxiyar. Rnu wahi. Rnu, rnu. Attan daya. Tura nɛeddi ɣer lbak. Lbak, snin. Maǧid. A sidi, sidi Ɛidawi. Tayi d weltma-tneɣ Ɛabid Dehbiya. A sidi efk Buqidar Ɣudin. Ad namer awes d weltma-k. Ɛabid Fayza. Mezwud Karima i d-nniɣ. Ḥemd-nneɣ, Mhenni-nneɣ. Uxxam-is, nesmekti-t-id, yeɛni, ur t-nettu ara. Yiwen n wudem i d-yettemlil deg l'archive de l'association. Ida. A sidi efk Buqida Lexḍer. A sidi efk Nicar Ɛetman. Wagi d gma-tneɣ Ɛabid Ṭeyyeb. Sidi efk gma-tneɣ Lwayfi Majid. Tura ad nuɣal wid icerwin tizi. Nezwir kan deg les membres du bureau amezwara, Aɛrab Ɛumar. Aɛrab Ɛumar, ma yella mmi-s-nni. Racid. Buqider Rabiɛ. Ɛabid Xusi taddart. Ɛabid Deḥman. Aɣ samḥen kan ma yella nettu kra yiwen, xaṭer Ɛabid Mehub. Les vainqueurs, les boules. Meilleur buteur, Nicar Meẓyan. Ɛabid Adem, Ɛabid Adhani, Ɛabid Islam, Buqider Idir. Ayt Mula Bilal. Ayt Mula Bilal. Wwet-as afus, wwet-as afus. Ad neqqel ɣer l'équipe. Ɛabid Saɛid. Ɛabid Saɛid. Ɛabid Ɛmiruc. D acu yeqqar, d acu yeqqar? Ṭariq. Meilleur buteur i t-iṭuḥen, menhu? Menhu tura? Sin, meilleur joueur. Gma-tneɣ Ḥmed At Smaɛil, lɛeslama-k ar taddart n Tiwal, s kra.